kembali lagi bersama aku di Denting Channel. Jadi di Denting Channel itu gak cuma buat lagu doang loh guys, bisa buat ngevlog gitulah, pokoknya serba bisa gitu. Jadi aku kali ini mau main squishy aja seperti biasa, karena aku itu lagi gak seneng gitu. Karena squishy aku 15 atau 16 gitu ya, nggak tahu. Cuma sedikit sih, nggak apa-apa lah ya. Oke, ada di sini. Bagus ya, guys. Yang pertama aku punya shopping bag ya. Shopping bagnya itu buat ini, nggak tahu ya. Buat ini karena aku punya dua, biru sama pink. Nanti pinknya nanti aku kasih tahu nih. Oh my god. Aku juga punya ada yang slow banget. Jadi oke, fine. So, yang kedua ribet banget tahu packagingnya. Yang kedua aku punya ini. Sama ya pokoknya. Slownya itu juga sama kayaknya sih. Wah, masih slow ini guys ternyata. Ya. Oh my god, I like this. Suka banget sama ini. Terus bagian belakangnya. Terus aku punya ini. Ini slow banget. Aku gak tahu ya. Ini slow banget. Jadi tapi sudah kotor-kotor ya. Oh my god, ini tuh seru banget, bagus banget, wangi banget gitu loh. Lihat ya. Tuh, oh my god banget guys. Wow, paling tertipis jadi enak banget gitu, agak enak sih. Terus yang keempat aku punya unicorn ice cream unicorn. Yes. Oh my god, it's so cute. Gak seslow itu sih. Ini tuh warnanya gold. Aku suka banget. Ini toniknya juga warna gold, and ini juga warna gold. Jadi aku suka banget mencatin ininya loh sama ini. Oh my god. Terus lanjut kelima, punya sih aku yang sudah keren gitu nih. Itu harusnya itu kayak gini. Aku keren deh, aku sobek. Jadi itu ya gitulah, orang mau sobek juga sobek aja lah. Ini aku suka banget untuk yang ini nih. Tuh karena krek-krek gitu, jadi aku suka banget gitu loh. Tuh karena kreknya itu lebih bagus daripada yang itu. Ini aku lebih suka nge-squishnya yang di sini nih sama yang bawah. Ini juga kena tinta ya guys. Oh my god, ini juga capek dong. Ya ini aku pakai lipstick dong. Lah gimana ya? Tuh. Oh my god, ini tuh keras banget, agak keras gitulah ya. Ini juga ada sosis. Ini tuh nggak tahu ya apa, kayak saus gimana gitu. Terus selanjutnya aku punya ini. Aku juga punya buatan sendiri. Gitulah pokoknya. Ini tuh aku gak suka banget dengan squishy-nya karena saking tipisnya daripada ini. Tuh. Dan banget gak bisa kayak gini. Tuh. Susah. Bisa gini doang. Oh my god. Terus aku punya ini gak slow. Kalian tahu nih. Kalau kalian tahu sih, ini tuh masih tebelan ini daripada ini. Gak slow. Oh my god, gak slow. Tapi enak banget buat squish. Aku punya burger. Satunya aku kasih saudara aku, namanya Hana.
burger ini tuh ada 2, jadi aku kasih 1 lagi deh buat saudara. Wow, ini tuh gak bisa kotor karena ada kayak giniannya. Gak kayak gini, gak kayak biasa gitu, kayak ada lem-lem gimana gitu buat naruhin itu sprinklesnya. Tahu sprinklesnya pada copot guys. Lihat. Terus ini yang kayak ini, aku ini nggak jadi sih. Kalian hitung ya tadi ada berapa. Ini agak slow juga sih. Ada suaranya juga. Wow. Ini keberapa ya? Nih, aku buat sendiri. Ini tuh book yang kayak buku gitu. Ini tuh buatnya itu dari saudara aku juga. Terus ya ini kecil banget, tapi gak slow seperti ini ya. So cutie, God. Gimana sih? Oke guys, segitu dulu. Jangan lupa komen, like, subscribe, and share. Bye!